guys, jadi kali ini aku pengen ke Homestay Squishy barengi orang aneh. Sampai guys, so di sini ada squishy-nya. Bisi. Aku soalnya sambil nge-charge juga, numpang sama orangnya. Oke guys, aku nanti bakal tunjukin aja sekalinya yang aku beli apa. Aku yang beli apa? Jadi plastiknya jangan didudukin. Hey. Maka yang jualan siapa? Kakaknya. Guys, itu slow banget, tapi packagingnya nggak ada, katanya di license. Mbak, kok ini packagingnya nggak ada? Iya kak, kemarin packagingnya udah di laku duluan. Ya ampun. Guys, dia mau beli itu, masukin sini. Oh my god guys. Mbak, ini kok udah bontel kayak gini tapi masih dijual? Iya kak, kemarin ada kucing, kiranya kue beneran deh kue. Jadi mungkin udah batu. Aku pengen strawberry guys. Capu. Mbak, ini kenapa udah kayak gini ya mbak? Iya kak, kemarin ada orang salah, makanya habis itu dia marah-marah ya gini. Tapi itu punya siapa? Artis. Oh my god. Lah turun dia udah rusak. Ya, aku beli gudeg tanggulan. Dia udah rusak. Ini deh. Dari dia guys. Jangan sampai. Kebalik. Ngomong-ngomong sekarang berapa sih? Aku pengen ke sebelah. Apa capek teh? Giginya kok udah kayak gini ya mbak? Iya, kemarin kalau dokter gigi dikira gigi raksasa. Ternyata itu habis itu dirubah. Ya, habis itu aku tadi mau beli banyak. Nggak apa kan? Lupa. Itu guys. Jadi kita ngeborong semuanya guys. So kata 4 juta. Jadi uangnya mana? Uangnya ini. Udah aku kasih. Yuk. So thanks for watching. Don't forget to like it, comment, share, and subscribe. Mama.